Bonjour alleguer, hei si mer erëm, mir sinn erëm um Tour an dës Kéier huele mer iech mat an de Bësch. An zwar huele mer iech mat an de Bësch, an de Gréngewald, bei d'Hiel vum Schetzel. Jo, eng wonnerschéi Plaz hei am Gréngewald an ech kennen se immens gutt, well et eng Heemechtsplaz am Fong ass, well ech hei ronderëmmer gebuere sinn a meng Kandheet och relativ vill hei am Bësch verbruecht hunn an och reegelméisseg bei de Schetzel komm sinn. Tjo, an elo ebe grad an der Summervakanz ass deen Dag, wou mer ëmmer all eis getraff hunn, an haut och iwwregens. Mee ween de Schetzel awer elo richteg war, dat kann een aneren iech vill besser erzielen, an dat ass hei den Här Paschtouer, den Nico Schartz. Voilà, schéine gudde Moien. Mir soen ëmmer gudde Moien. Hei ass eng ganz besonnesch Plaz, well Ech hunn dat genau ausgerechent, dat si scho vill Joren, 895 Joer. Dunn ass de Schetzel heihinner komm, fir hei am Gréngewald einfach déi 14 lescht Joer vu sengem Liewen hei ze liewen. Dat ass esou, wéi wann ee géif an de Gréngewald an d'Altersheim goen, kann ee bal soen. Mee heen Kënnt natierlech, dat ass ee Pater, an hie kënnt vun Orval, enger ganz schéiner Abtei, déi een och nach haut ka besiche goen. An hien, wéi ganz vill Patere vun do, wollt wierklech ganz alleng wunnen. Hien huet also 14 Joer hei gewunnt. An dat, wat besonnesch ass, hie war wierklech ëmmer hei am Bësch. A wann et ganz kal ginn ass, wann et wierklech kal ginn ass, dann huet e sech och heiansdo Zouflucht an iergendengem Stall gesicht. Besonnesch bei Leit, déi e gutt kannt huet, wëll de Schetzel war net nëmmen een, deen alleng gewunnt huet mat Gott, hie war besonnesch een och, wou d'Leit komm sinn, wa si Rot gefrot hunn. A säi Rot, dee war ganz déif, wëll e jo immens mat Gott verbonnen ass. An dowéinst nenne mer och de séilege Schetzel. An 't ass ëmmer den eeleften, 't ass ëmmer den eeleften August, wou mer hien och feieren, zesumme mat der helleger Klara. Dat kann ech esou verhalen. Sou wéi mer hei stinn, bei der Quell, bei der Schetzelquell, waarde mer drop, dass eise Weibëschof dëst Waasser elo nach eng Kéier seent, wou och de Schetzel draus gedronk huet. Et ass den, et ass u sech den, den Ufank vun der wäisser Ernz. Wa mer dës Plaz elo hei gesinn, da kënne mer och drun denken, dass 1948 d'Scoute vum Lampertsbierg déi esou aménagéiert hunn. An dofir e grousse Merci hinnen, wëll zënterhier ass déi Plaz hei esou wichteg. Ech fannen et eng gutt Geleeënheet, fir sech drun ze erënneren, wéi einfach dass mer dës Zäit och kënne liewen. De Schetzel huet eis et virgemaach, esou extrem kënne mir dat vläicht net fäerdeg bréngen, mee et geet drëms fir eis Natur, eis natierlech Quellen och erëm ze gesinn, ze bemierken an och all déi ganz Natur erëm ze uechten an ze respektéieren. Hellje Schetzel, räich an arem, feiert haut däin Éirendag, an all Häerzer déif a waarem, Himmelsfreed, déi gëtt haut waach. Vun dem Liewe wäit verschloen, hues du hei eng Heemecht fonnt, wous de schwéier Bouss gedoen, Jor an Dag mat stomme Mond. Hellje Schetzel, hellje Schetzel, Gottes Déng a Mënschefrënd. Hellje Schetzel, hellje Schetzel, seen wien zou dir biede kënnt. Hellje Schetzel, du konns liesen an dem Buch vun der Natur, Spure vun dem Herrgottswiesen fonnts du an der Kreatur. Wor och kleng deng hiele Wunecht, rau däi Kascht a graff däi Kleed, trei bloufs du stéits der Gewunecht, Bouss ze don fir d'Chrëschtenheet. Hellje Schetzel, hellje Schetzel, Gottes Déng a Mënschefrënd. Hellje Schetzel, hellje Schetzel, seen wien zou dir biede kënnt. Wéi der Doud dech koum erléisen, hues du freedeg hie begréisst, net gefaart de Kampf mam Béisen, well deng Schold wor ofgebéisst. Mat dem Himmelsbrout verséissen, Wollts du gleeweg dir d'lescht Stonn, Knéis dem Herrgott haut zu Féissen, Séileg an der Himmelssonn. Hellje Schätzel, hellje Schätzel, Gottes Déng a Mënschefrënd, Hellje Schätzel, Hellje Schätzel, sehn wien zou dir biede kënnt. Also Gott sei Dank ass haut e schéine Sonndegmëtteg. Mir sinn och scho komm, datt et riicht era gereent huet. Also wat eis hei unzitt, ass vläicht, dass hei eng Erfahrung geschitt ass, déi net alldeeglech ass, e Liewe gelieft ginn ass, wat aussergewéinlech war an och nach haut an eisen Zäite sech guer net méi kann, ee sech net méi ka virstellen. Mä et weist eis, dass ee Gott iwwerall ka veréieren, ob dat elo an der Kierch ass oder am Bësch. Mä ech kennen déi Plaz hei, well ech sinn en Heeschdrefer Meedchen a mir sinn heiansdo Vun Heeschdref souguer zu Fouss komm mat menger Schwëster. Mir hunn all Mënsch ëmmer gefrot, Wéi ass dat, wat ass dat? An mir haten dat net. De Paschtouer, de Vincent Kreyer, deen huet sech och e bëssen ëm d'Geschicht këmmert an en huet de Massendénger invitéiert. Dat war déi éischt Kéier, wou ech am Fong hei beim Schëtzel war. Esou ass dat Ganzt ugaangen duerch de Vincent Kreyer, dee Paschtouer zu Hueschtert war. An doduerch ass och dann dunn entstanen, komm mir maachen eng Feier. Do ass eng Feier entstanen an déi ass bis haut bliwwen. Ech mengen, all déi Paschtéier, den Här Hoffmann, de Félix, déi déi Traditioune weidergefouert hunn. Ech mengen, dat ass eng gutt Traditioun, dat ass flott. Éischtens ass eng Plaz hei an dat war ëmmer verbueden, och mam Bësch, wou déi Bëschaarbecht do enk benannt si ginn, fir déi ganz Déngen a wou de ganze Bësch geseent ginn ass. Ech mengen, an ech hoffen, datt déi Feier ëmmer weidergeet, well dat ass awer e Lieu de rencontre fir alleguer déi Gleeweg, déi dann hei kënnen hei sech treffen an eng flott Feier zesumme fannen. Oh, wat war dat doen awer flott! Also dat Buch huet eis awer hei wierklech, jo, op eng ganz schéi Plaz erëm gefouert. Mir hunn elo villes gesinn an och erlieft. Jo, et huet mir wierklech gutt gefall, besonnesch well esou ganz konkret ee Personnage domat verbonne war, an dee Schetzel, jo, ganz interessante Mann. Virun allem awer war impressionant och, dass de Claude Baasch eis dat aalt Lidd gesongen huet, an ech denken, dass mer och konnten derbäi sinn, wéi d'Schetzelsquell geseent ginn ass duerch eise Weibëschof, an déi Mass, déi hat wierklech eppes. Am Bësch a war ganz vill Leit si jo och komm gewiescht fir dat zesummen ze erliewen. Also eng Plaz fir wierklech heihinner ze kommen an jo et kann een e Paus hei maachen an dat wäerte mir zwee dann och elo maachen an da kucke mer wou et eis déi nächste Kéier dann hiféiert. Jo, mee ech meng dat hei war mat eng vun deenen interessantste Plazen aus dem Buch. Jo. Jo, dann soe mir erëm eng Kéier. Bis d'nächste Kéier, jo. Äddi! An net ze vergiessen na e Selfie maachen vun dëser schéiner Plaz. Jo, an ab nächster Woch kënnt dir dann op dem Site vu Cathol-LU dee Selfie eropsetzen. A mir géifen eis wierklech freeën, wa mer ganz vill Selfië kriten mat all deene Plazen, déi et an eisem Buch gëtt. Mir soen iech elo scho Merci, dass der alleguerte matmaat.